takurok di chili motai rok thong di kiri sir amrok pendel tangjaro hi box roya kajak mano ke tabo kang saisung no tabo hor araita tinta kai tongha gori tinta kai tongha kanaro nai tangdi naro no phunai ele mutrona ang ya kai thang ketmo saisung no kol khabi mani kol khosabalia nokri thangjak ke saisung no tongsiu mutai nauro mutai to korini apan sini machine box maj motahai rok ke ya kai diklas nai tama class nai angle sagano nendro no common khai sadi ke leche aro hi tabu hi ang saisung hi nero bisasa ke gori nai mana te saisung na asok tongoro hinchok soke khat tamajak mani haike ke nero nai tandi leithana ke nero toma hu sabai di angle je tongmani tongthana ang ya kai thangnai asuk na ani kok hambai।